Mu mbeera zaffe twabadde twagguddewo dda n'edduwa. Okuhaburwa oku kuhairwe aha mukoro gw'okukwasa abeegi b'abaishiki b'abasiraamu ababaire nibakwasibwa amabaruha g'okumariiriza okushoma ekitabo kya Kur'ani omuri Isingiro kandi aba bamazire emyezi mukaaga barikubangurwa. Naddala abava mu nzikiriza endala etali ya Busiraamu ne bajja mu Busiraamu. Kati twagenda okulaba nga okumulekerayo ng'atodde Shahada n'omuwa akakaaya n'erinnya nga tekijja kutuyamba. Kati tusalawo tuteekewo ettendekero lino. Oyo teyali Musiraamu. Naye kati essaawa eno asobola okusoma aya, asobola okusoma essuula mu Qur'an. Qur'an ey'ekitiibwa. Alhamdulillah. Abatungire amabaruha aga bahigirwe kwongyera amaani omu kushomesa abandi ngu ahabw'okuba obukugu obu batungire nibumara kutambuza ediini y'Obusiraamu kugyenda omu maisho. Abasajja b'e Madiina baawaayo ne batuuka n'okugamba eyalina abakyala abana, alina abakyala abasatu n'abateeka awo n'agamba nti gw'osiima gw'enta omutwale oba bwe yakamuwasa oba kwegamba awaayo bingi. Naye waliwo omukyala eyalina nga talina ky'agenda kuwaayo n'akwata mutabani we bamuyita Anasi n'amuwaayo n'agamba nti nze Nabbi siyina naye omuvubuka wange wa myaka kkumi wuuyo agenda aweereza Obusiraamu. Abakyala b'e Isingiro ekyo musobola okukikola. Namala okusiramuka natindika egendo ningenda okusoma eddiini era mbakuutira abasiraamu mwenna okusoma eddiini eno ate tumukoma kusoma ddiini eno yokka okujjako abakyalina emyaka emito musomeko nekyebayita secular education musome science kubanga ekitabo kya Allah tabaraka wataala kusinziira ku research gyenaakakola omuntu anaaba tasomye science ayinza obutakyetegereza mu butuufu okukyetegereza. Abakazi bashabirwe kwetantara okurekyera abaana za TV ngu ahabw'okuba abaana nibegyeraho emicwe erikuhenda ebiragiro by'obusiraamu. Togeza okuwa abaana ttivi nga toliiwo. Bajja kubikula omukutu ogw'abakomba bye batakomba ng'abantu balaba. Bajja kulaba ng'omuntu alinga bwe yava mu lubuto lwa nnyina. Onookwasaamu? Nkulayirira Allah, tojja kukwasaamu mwana yadde n'ogu. Eitendekyero eri niryo ryonka eririkwegyesa abakazi b'abasiraamu okushoma Kur'ani omu ihanga. Era nkugamba nti gwe omukyala bw'onaayiga eddiini y'Obusiraamu n'omanya okusoma e-Qur'an, gw'ogenda okusomesa abaana be tuleka ewaka kubanga ffe abasajja tubeera tutambula nga tunoonya ssente zirabirira famire zaffe. Gashakwa Felix Nduhura.